an an thluak an an fim maw an hmang maw ka thei lo ti. Ṭha tein ram pakhat ah um tlang in nuaisuh 11 12 kan um i Falam ah ṭuan tlang in Falam humhim in amah Hualngo tlang tluan timi tla um cia ko. Khami tla humhim in ṭha tein ṭuan tlang dingmi kha duh loin Hualngo ram ti feh an tum. Cumi cu Falam ram ah khi kau bik kin an ruat aw. Falam ram ah hi khua 30 le khuariat ma si ka thei sual lo le ti. Cumi hrawng kan si an ti. Cun Tonzang a si. Tonzang ah khua sarih khuariat lai. Cun Tidim ram ah khuahra 12 lai ti vek khi si. Cumi kha a khua cu ka tong sual pang men thei. Cumi kha ram pakhat o Mizoram hmanh ah tel lai. Mizoram ah khi khua sarih khuariat lai ti vek si. Atu i Zo khuathar ti vek, Melbuk ti vek, Bulfek ti vek khami pawl khi kan ram an ti nain Mizoram kha cu an tok ngam lo in ka thei. Cunah Mizoram kha cu tufang i an suaimi ah cu an tong theumi ah cu tel lo. Sinain tu kha khami ram kan din duh an ti ruangah cun tu kha caan ṭha lak in CNA rinsan in CNA nih in pek thei ding hmang tiin an ruat ruangah caan ṭha lak in tu ram buai caan te ah hi CNA rinsan in Falam in do tu rei lo ah Tidim tla an do ṭul ding Tonzang tla an do ṭul ding an tum ta vekin ram an din duh a si le cu ruangah cu khami cu an mang vision ka ti ding maw an mang Laizo nih cu mang marau kan ti ti an mang marau si ngaingai ti le cu a rau in rau nasa ding a pe an lungrual te i ṭha te relawk thei dingmi cu Falam le Tidim le Tonzang sawn khi si. CNA a si lamlam lo. Cu ruangah CNA hi ngaingai pi ah an ruat i an va pawk nain hi vek CNA cu an sual zia kan thei ko i tu tla khi zoh ula tawngpai ah ti tu khi Paletwa pawl khi CNA tang ah an rak um si. Paletwa CDF maw? Tu kha Khumi le Paletwa CDF pawl CNA nih iang hmanh an tuah thei lo ding. CNA hi an hrokhrawl men iang hmanh an si lo timi an thei tuk zo tu khi an suak thlang. Tu khi an suak thlang maw? Paletwa khi AA nih a lak si khawh. Cumi sin CNA thawn do ding vek lulu ba lulu an um nan tu cu a si lo timi an thei zo i an suak an suak thlang. Ziang ti ciah cu a fiang hrih lo ka thei ciah lo nan maw an suak thlang. Khumi pawl an suak an zaten CNA in an suak thlang. In bawm thei lo ding himi ram hi timi an thei fiang zo. Cu vek in Hualngo firfiak pawl nih tah an thei leh ka zum. Ziangah ti le an fiang vivo ding. CNA kha ziang hmanh an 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 si lo. An tuahmi kha a sual tuk tikah Pathian nih ta duh lo. An tuahmi tla hmaan lo. Cu ruangah atu khi Tawngpai ah tla cu an hlo the zo. Cu ruangah CN, CNF CNA pawl nih kha himi pek thei ding ah an ruatmi in bawm thei ding ah an ruatmi kha a hlo vivo a hlo vivo zo. Cumi kha atu khi let's see a ra rero mi si maw? Cu Tawngpai ah tla cu Matupi bak ah an um thei nawn cuang lo cu vek si. Tu kha CNA tang i Palewa CDF pawl kan Palewa cu Palewa mipi ta si cu CNA thawn sai lo cu sinan an rak rinsan ve e an rak rinsan ruangah an lut nan tu kha rinsan tlak an si lo. Hrokhrawl tu phan men sual ralhrang le an do lo miu ne tina buainak an tuah timi kha online ah tla an than an au rero zau tu khan thok zau. Cu cumi a si ruangah Hualngo ram ti aw pawl tu Dr. Ro Ding i phuai pawl Hualngo pawl tla hi rei hlan ah cu an fim ko ding. A tha te i thurel tlang dingmi cu Falam le Tidim le Tonzang thawn kan rel ṭul timi kha an hmu fiang leh ko ding tiin ka ruat. Cu ruangah tu i Falam inn donak cu Falam hi CNA nih a neh ko ding ruangah kan kan dawi thei ding i a Falam a ne khan cu ziang ti dawi nin dawi ding si lo maw mipi kan si cu. Cumi kha an fiang an fiang vivo ding i thuhmaan cu a pawt leh ding. An beiseinak a sang tuk ruangah si lomi pi si ko tuahter tiktu rambuai tikcu caan ṭha lak in an tuah duh ruangah CNA, CNA tangah an um i an tuahmi a si ko timi kha na, na, na thusut ka kheng cia maw ka thei lo cumi cu keimah i hmuh dan a si. Rei lo te ah cun an fim ve ding i Falam thawn. Hualngo tla hna kan ṭuan tlang leh ko ding timi kha cu kei ka hmuh dan le ka beisei dan le a si dingmi tla a si ko. Pathian thu thawn tla a luai ding ka zum lo. Thudik thuhmaan a si timi kha ka run sim duh si ka lungawi.